Hurian itu hata perjuluh pasathay matuhita saluhutna selamat advent patuluhon matuhita saluhutna dihamuna ruas ni hurian itu hata nama dohoti ibadah di bagasan mingguon ima ibadah na patuluhon dohot di akar ruas mamami nanami na mengikuti melalui live streaming tamulay ma parminggota tapuji matuhata marihide buku di nomor 30 Behama Pajaloku.
marhide-hide guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, na tumo pamangit dohot tanoon, amen. Edehon hamuma de bata, puji hamuma guarna, paledes hamuma dalam di ibana, nama hureta di halongolan, jahu pada guarna, jalan marolopulup hamu di jolona, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan di batang, ajarhon matuhami aturanmu, unang tadi kon hami, patonggor mamatanami, asahuta dahami hatuon nami nasiam hoi, parkukui hami marhite-hite hatam, padao masyan hami nasapu dan alipe, saitugihon mahami dia kadalanmu, asahuta dahami hohamuluan nami, manang mangulu manang mati pehami, marhite-hite Tuhan nami, Yesus Kristus anakmi. Amin. Mari dehita puji Yesus si palua. Tamihon hamu mapatik ni debata di mingguta di bagasan sadarion, imanan yenet sian sada Timoteus onom, ayat 14 sahat rodi ayat 15. Raduti mapatiki somar lidang somar hasurahan, paimata lida Tuhan Yesus Kristusi, ay dihajujuk pangidikina, patarma ibana bahenun ni namartuai, pargugu sasadasa, raja ni akatuhan ni akatuan, semonima sahatna, rap mangiduku mangita mangido, tu tarik ni Tuhan. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, maulahon no bartu patik mi, amin. Mari dehita tandai maaf. Oh
Tato poti madosa tanah gudang itu ado panidi batang martang yang mahita. Ali Tuhan batang nabadia jalan abonar. Para si jala pertelung roha jalan bahasa doho. Saya marpanglah marham midahami. Dibaheni saisi sama sudi dusami. Dang adong nahu pangasaun hami dukon ni asi ni roham. Hati gora na pinatu panyanak mudo nahu pangasaun hami tujulong. Dibaheni pasonang jala aku lima hami. Akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tabigi mahata baga-baga ni batataningot hasesani dosa. Songo sitong ni namangulu ahuni na Tuhan Jehovah. Tung na solomo dorohaku midah hamatian ni parjahat. Nalumo dorohaku midah mumulak ni parjahat itu madikon dalanna. Asa mangulu ibana. Kasangapun madidebatan na ligijang. Amin. Mari dihita, o Tuhan namarasi roha. Tajang mahatani debatan nagari epistel di parminggu tali bagasan sadarion imana tersurat di Sada Samuel 2 ayat sada saat rodi ayat 10 tajahama masih kak soring di ayat 10 non raphi ta majaha puji-pujian ni si Hana dungi martangi yang masih Hana ni nama marulupulup marohaku mida Jahuba ibuldo tuduku di bagasan Jahuba nahir tapsidu tudo pamangaku dopa akamusuku ubahin alas rohaku di pangurupi yommi unang saya dari hamu manenganengahon hagi jamun unang luar hata jukat siapa mamuna ay jahu baru debatana puna aka parminotoan jala ibana dumasing aka pabahenan aka nalubian na sailaon lahudo masari si panganon jala aka naraparhian marlangge-langge pola tubuhan anak pitu nahol hian
Jalamerus buti si torop anak konhian. Jahubado mapahin pugos dohot mapahin mamora. Ibada do pa ijurhon laos ibana patipulhon muse. Say naramutan na dupat ni akka naniasyanna. Alay say paredepon na do dihabagasan hahulungon ianggo akka parjahati. Ay dang binahin ni hagugon sa diri markuaso bawa. Say natuduk do bahon ni Jahubah hala akka na mangaloy ibana. Marhuling ronggur na di pagmagijang di atas nasiya. Jahubah manguhung aka ujung ni tanon sogo. Jala lehon na hamuliaong turajana. Jala patibulon na so masiasna. Idol sahatna. Martua do akan natumangihon hatani debata. Jala naupioksa. Amin. Maredehita las marohata diduhata debata. Tidak kemaha persiautai semunani hatindak penidungata di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahubah ido ama parguguna suhatulusan na tumopalangi dohotang au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahubah na sasade imana tinubuhon di si Maria na gabi-gabia siaton di porbadia adorang suhabubuhan ido tuhata na tumao na gernit di panghuman di silatus na matetarpada do ibana di hao pinursila na tua tu banwator umitaon na mula manguru diari patuluhon na manay tu surgo lahon siya muni debata Jahubah amanay pargugunaso hatulusan di sima ibana pay mamulak sugo tu tanoon mangumihak na mangulu dohot na mati au porsea dito di porbadia jaladong sa huria na badia, huria atau panyala Kristen akan na badia. Doh deha sesani dosa, doh deha tayo naman dok, mula mangurusugot dan nihalak mau mate, doh deha muluan na surasuda. Amin. Tabigi ma ede puji-pujian siang kor ama kantata gloria.
tabigima titing di huriata. Titing Minggu 17 Desember 2020. Na perjuru Guarni Minggu. Guarni Minggu sadarion ima Minggu apen dapat turuhon. Do topik Minggu Mariaria do todiku mida debata. Dapat dua hon titing nomor ragam. Na perjuru pilihan khusus Natal. Sadarion Minggu tanggal 17 Desember 2020 papungu pilihan Natal hita marhite amplop di sude parmingguon lao tu haporluon Natal. Pilihan sada A, sada B, dohot dua, tapasahat adorang so jamita, jada pilihan Natal duk sipung jamita tujulu. Dapat dua hon pilihan khusus diakonia. Di hari Minggu tanggal 24 Desember 2020, papungu pilihan diakonia dohita di parmingguon malam Natal. Marhite amplop di sude parmingguon lau tu haperluan diakonia Huria HKBP Tangerang Kota. Pilihan sada A, sada B, dua, tapasahat adorang sudamita, jada pilihan diakonia Huria HKBP Tangerang Kota, dung sipul damita. Dapat tuduhon pilihan khusus bencana alam. Obar tu surat naro sian epurus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar nomor sada onom 07 garing L sada pitu garing 12 garing 2020 tanggal 2 Desember 2020 perihal bantuan terdampak bencana. Dumutusi di hari Senin tanggal 25 Desember 2020 papungu pilihan khusus bencana alam dohita di parmingguon Natal na parjului marhite amplop di sude parmingguon lau to haporluan bencana alam. Pilihan sada A, sada B, dua, tapasahat adorang sudamita, jala pilihan bencana alam dung sipul jamita. Napapaton pahusoron jadwal permingguan umum. Obar tu perayaan Natal seksi perempuan di Minggu tanggal 17 Desember 2020 Manang Sedarion memuka pukul 10 WIB dumutusi jadwal permingguan umum ima na perjuru pukul 6 WIB permingguan subuh pukul 2 WIB permingguan pagi pukul 11 WIB permingguan siang pukul 10.05 WIB permingguan sore pukul 10 WIB ibadah Natal seksi perempuan. 5. Permingguan pesta Natal. Di hari Minggu tanggal 24 Desember 2020 dipatu pada permingguan pesta Natal dumutusi jadwal permingguan ima. Nah perjuru pukul 6 WIB permingguan minggu umum subuh. Pukul 2 WIB permingguan minggu umum pagi. Pukul 11 WIB permingguan minggu umum siang. Pukul 10.05 WIB permingguan perayaan malam Natal bahasa Indonesia. Pukul 10 WIB permingguan perayaan malam Natal bahasa Batak. Permingguan perayaan Natal perjuru Senin tanggal 25 Desember 2020 dumutusi jadwal permingguan ima pukul 7 WIB permingguan Natal na perjuru pagi bahasa Indonesia. Pukul 11 WIB permingguan Natal perjuru siang bahasa Batak. Pukul 10.05 WIB permingguan Natal sore bahasa Batak. C. Permingguan perayaan Natal Paduahon Selasa tanggal 26 Desember 2020 dipatupa pukul 10 WIB bahasa Batak jala dipatupa do pedidion nabadia.
Nomor 6, Natal seksi perempuan. Sadarion Minggu tanggal 10 Desember 2020 pukul 10 WIB di Patupado Natal seksi perempuan dipanggilohon ma tusudie seksi perempuan lao madohoti ulaon Natali. Itu sakramen padidion nabadia. Di hari Selasa tanggal 26 Desember 2020 di gereja tahun di Patupado padidion nabadia tuaka anak ni Huriatta ima di permingguan pukul 10 WIB pinanggilo matuakan atoras ni anak nanay terdiri asa mendaftar phone anak konna hubut membuat surah atorangan sian situa WIB buku keluarga jemaat doh fotokopi akte nikah tu anak buah baju mana anak pertama. Kateisasi di Patupa dari Rabu tanggal 20 Desember 2023 pukul 15 WIB maringanan di gedung sekolah minggu lantai 1. Napaweluhon parminggu Natal keluarga. Tapatupa do Natal keluarga di Bagas Tabi di tanggal 27 Desember 2020 pukul 20 WIB. Mana ngobar tutiki na ditotopon garup keluarga. Di Patupa Huria do acara bahasa Indonesia do bahasa Batak jalabui mai dibuat di pintu masuk gereja do acara bentuk soft copy nanaung di sagihon ni situa wik napasiahon ruas baru mamuka minggu sadarion tanggal 10 Desember 2020 nunga gabe ruas ni HKB Tangerang Kota ima keluarga naparjulu amang Ronni Parulian Pasaribu Inang Meicu no Pitasari Nenggulan Rapdohot 2 yang konna naro sian HKBP Piana Jagar Resort Piana Jagar Distrik 2 Silidung maringanan di Jalan Al Muhajirin A1 Tanah Tinggi WIB 2 Energi 1659 dapat 2 hon amang Berinto Alfrendri Judikus Simbolon Inang Firm Hutagao Rapdohot tolu yanak konna Rosian HKBP Pertemuan Salaun Resort Pengururan Distrik Pitu Samosir maringanan di perumahan Simpruk di Polres Blok H4 nomor 18 RT RW Pitu RW Onom Kelurahan Polres Jaya WIB 8 Energi 1660 dapat tuduhon amang Beiko Johannes Papahan Inang Dina Yani Yanti Pasaribu Rapdohot Sada Yanakona Narosian HKBP Saroha Resort Bandar Maratur Distrik 5 Sumatera Timur maringanan di perumahan Simpruk di Polres Blok D4 nomor 27 Kelurahan Polres Jaya WIB 8 Energi 1661 dapat 10 dana seorang di bahasa Tuhata do dapat dulu sarada dada poru di keluarga ni amang Kardi Papahan Inang Usi Damayanti Pasaribu dari Senin tanggal 10 Desember 2020 sian wik walu energi sar onom tur opat dapat 2 hon sarada dada bawa di keluarga ni amang James Riki Haryanja Inang Linda Kota Barat nah di hari Kamis tanggal 10 Desember 2020 WIB 12 energi sada 5 pitu walu dapat tuduhon sarada dana bawa di keluarga ni amang Arjon Silaban Inang Francisca Teresia Sihotang nah di hari Jumat tanggal 15 Desember 2023 WIB 25 energi 1522 di Pasdo Naturasna Rapdohot Danaki Sapulsada ruas napida mamuka minggu sadarion tanggal 10 Desember 2020 nunga pidah huria keluarga Inang Nyonya Sagala Eslina Boru Galingging Rapdohot 2 yanak Ponasida sian wik walu tu HKBP Zevanya Resort Sri Gunting Distrik 10 Medan Aceh 12 ucapan selamat
Padita resot parhalado do suri ruas ni huria pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh ulang tahun parbogasan tu suri ruas ni huria na marulang tahun di bagasan mingguan. Agiat ma gajah umur ye pas pamatang jadi tubuha porsiaun di bagasan Tuhani. Tusude akar ruas dari bagasan parsahiton anggiat ma di Tuhatta ahipason. Tongoni ma titing di mingguta sadarion dia katiting naso di dahaon kami bui mata daha di buku acara cetak manang digital. Muladong akan hurang takas di panuratonon dohot di pajahaon bui do di patakas tu perhalado di UTB manang tu sekretariat negara jata ditiki jam kerja. Saya di pas-pasu Tuhatta ma pakobasion ni huriata jala di pasu-pasu ma nang perhalado dohot ruas lau patopahon aka ulaun di huria bain sangap di guarni Tuhatta horas. Papasahat ma pilihan na umuli tutuhata mari dehite pilihan sada A, sada B do pilihan paduahon. Hud mahita maride Hosianna anak ni Raja David.
Damai di batana sumurung sian saluhu naroha. Imana mangaramo hati-hati doh pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Inalamang haang di pinaribot. Oras marita saluhuna. Tali tuhata mamakuling hita ganuk. Namar sahur di bagacor di tuhata di minggu patuluhon Advent. Doa ka amanami na nami hang binaribot na marsaor siya ganup ingat tabi Tuhan ta mamakuling hita tersurat di Evangelium ni Lukas bidu sada ayat 40 onombi sahrodi ayat 55 manak mata payhut-ihut songonoma hatana di patibul rohaku do Tuhani Maria iya do di kumida dibatasi palua au ai ditatap do hai tehon ni naposonaon parhatuau maau olak nyon marsudut-sudut ai habal gau do dibahin pargugui tuau nabadia do guarnai ai marsudut-sudut do asin rohana mida akan maka biari ibana hagugu oddo di tangan nai di pacerak kodo akka nagijang maroha akka nagugui di paijur do sian habangsa nasida di babaki do akka namekmet naringgan di pasusuk ibana tu akka namale jala akka nalubiak kian rumardo di palau di painui do Israel naposonai marniot asin rohanai manghuton baga-bagana na tuaka oputa si Abraham dohot tu poparana saliling lelengna olak nima sahakna sadado mabaik kita manghuton Evangelium di Lukas di bidusada maol mangatusi majalo na pinasa ni Tuhani ima soal usia jalasian usia gabe dua marumang inangamang dipakuli Jahoba do si Sakaria dijulu ni terpukon nang dohot si Elizabeth naung matuai jaladang dirajumi nasida bewoe seorang poso-poso dingulu nasida uju pasah pilihan na poso di Tuhan si Sakariasi Tuhan ini dipakulingi Jahoba ibana neko seorang ma poso-poso di tengah-tengah di bagasmu alai dia lusi ibana dui dia ya sapulualu adorak seturpukon sia dia mata daukwi ayau nunga matua dongan saripekku pe nunga gajang umurna kata foto peristiwa ini sampai ngudu imana dan mulai makatai jalai madalan apa hohop rohana pai masorang poso-poso nabi nabagabahuni i masih Yohanes patujulun itu kata Yesus dijulun itu terpukon dipakulingi suruh-suruan marang malaikat di Tuhan itu naksi Maria babuan eko sorang do poso-poso siabortiana alai sona nidok nakingan usia dohot nang keberadaanna bodo gabe alasan madok semua dia mapangalahoni ai swadong utada bawa siak kaposodwe na parjolo alai bodo sian hubungan sosial na gabi pangabati di nguduna gabi mabiar Abu Muhammad itu
anak boru naso markamulian ikon gabi-gabian. Molo di halak batak di dok guna kapangan. Jala di etok pihaurahon. Alayang budi bibeltai takas do tario di Tuhan Yesus ay ulau di tor di parbadia doi. Harorona dan haroro ala hubungan biologis. Alai ala ulau ni tor di parbadia. Penjelas doi. Hidupan dari dok nang di ayat 37 di bidu sadaun aidang adong naso tarpatupa debata. Jadi diterobos do pakilalaan angamatua au. Tang layak be. Diterobos pakilalaan paposo hudo au. Dang boy watusi nama saon. Jadi marhite minggu atpen naik pabona nangaka sudut na poso nang na tua-tua parsido do di asin rohani Jehovah. Dak sudah na tua-tua maka melatero dengan bahasa ni Jehovah song si Sakariasi nang si Elisabeti. Nang dia bistil tanakingan dak sudah si Hana inatan si Elkanai. Tong gabi-gabian nak nomor tua. Dak sudah na posoi perpanjangan tangan do tolong di Jehovah di tonga-tonga ni ngoluna asal ma porsea ibana asal marhite turpukina yang berengom maka tayo Jehovah marhite Gabriel tu si Maria maka tayo nak tu si Elizabeth maka tayo nang tu si Zakaria maka tayo nang tu si Joseph di soma nataida sada ilmu nama cai takas diajar Tuhani ilmu komunikasi pendekatan personal gabibui patupahon akan sedung di pikiran ni halak. Nah, ilmu komunikasi personal nang hitung-hitungan ni ngulut tapi riko do nasomanon lahu mengadupi namasa ada ketikina hide ko makaratai secara pribadi do mata na sekolah botol ni halak alaya dong ketikina ko makatai hita di siatoropan asa saut akan ringgan di tonga-tonga ni ngolu di keluarga pe songonilo kamang do inang ada ketikina ko makatai hita secara pribadi do inata ada ko makatai hita secara pribadi do yang aku tai alaya dong ketikina iko rapi ta makatai asa ringgan nang ngului ido na kotok-tok para dati honota nang dihuria pe masa doi adong gorapok gudang dihuria adong gorapat khusus perhalado adong gorapat khusus fungsional pelayan na memang semakin inti adong go na memang ikon holan perhalabi pribadi baik itu sintua maupun pendeta martangiang secara pribadi. Alai gabi jo do boy masa modak saling memahami akan humurang. Masa ring buat tu kami. Masa ring berbuah buah. Tadong buah na tu kami. Tapi nadong do skop na. Adong do kamar na. Adong do inganan na. Sadi hari mau buah nunun ikut tu magajara. Sadi hari mau niko kataan nang di nasoding nadohot pribadi termasuk akar pergumulan ni ruas. Edak sudi bui bawa akan masa ni alaman ni ruas. Tak sudi ikut sipano dui jana tangi akonon. Nah tapi adong guna bui hataan secara umum. Luar biasa do san ilmu komunikasi gabi jupang mapangatusio di si Elizabeth do di si Maria jupang ma generasi muda do generasi tua apa yang terjadi dung jupak si Maria do si Elizabeth menggujal ma poso-posoi ona di dok si Elizabeth si Maria i wah saho mertua maho ala di aporsai ho ikut turus na tinonahon ni Tuhani Tuhodin na ibana tu si Maria
Dapota pasu-pasu do ho di tonga-tonga nyakaina. Dapota pasu-pasu do na pinaro mi baru di dok ma. Marhua mapola ro ina itu haki mano tau. Luar biasa do. Ketika kaum tua mangalehon kepastian tu kaum muda. Nawadong di ibadahian dialami ibadah do leleng dang marposo-poso alai gabe adong. Tidak ibadah marua pularo inong itu haki. Gabilam semangat manak si Maria. Di awalnya si Maria ragu, alai ala roda tumuai madok. Ujungnya bato do habe. Dak kola nau di perkulingi Tuhani. Do dainang na tua-tuaon. Nang do tahu. Aharu na yang berengos senyak kamang do inang. Di mulutau pebono masai. Ikiragu akasuduk na poso taringok di kemampuan na. Taringok dia katalenta do pasu-pasu na adong di ngoluna. Maka tahi masudut na tumua. Gabe lampos ma rohana. Sanido sumber ni turpukon akamang do inang. Nani goaran magnifikat. Maria. Ede pamuncian ni si Maria. Ala di parjahu bangoluna na posoi. Laho pasahaton nang haluaon hasosorang ni si paduai. Pakai di parar ngoluna na posoi. Soni doranak kita nuaing marhiti turpukon na parjodo neng dohonon na haposya ama na tulus do nasa na tinonahon ni Tuhani di hulu ni kita colma. Tidak masalah apakah muda, apakah tua. Tidak boleh turmedili hamak kada tua-tua nami. Angame tua udak tolak be. Sapero di hatu tuamu. Diopa Tuhani do. Dileo do gugu. Enak kita kesana ulau sabilu perhubasan. Beta hita hudul lina. Aiku dilabungu do hudul lina mak perdita siditonga pensiun. Do hudul lison. Beta niku. Baru teropar halaru laki mandok. Oh asal pos rohani. Anak ngamar jami tanina. Oh mamangna dia bi. Rapos marohata na mangulaw-ulaw non. Masih tangyangan. Harus rohani kan. Ay tabal semangat moloro akan na tumua. Lawan dapat ton akan poso. Nak sumakatai, holak kudul pedisi, nunga mapakorhon. Soni rakan na tutu-tutu kamang do inang. Semasi mereka hidup, mereka tidak tak boleh kodonona, on pakna, on ulu na kosonon, holak kohopi na sila dilabukta. Inukta do amuktai. Pasti do berbeda, do naswadong be nasida dilabukta. Tak boleh kumakatai. Apalagi mabuhay makatai do dengan disima idaon oh na pinasa di Tuhani ikos sau do ido mari turpukon na paduahon halak nama dok ikos sau do nama kaporsyai na tinonam ni Jehovah tudo nau makilala panatap ni Jehovah Tuhani di ngoluna dihilala panatap ni Tuhani di ngoluna ido ayat 40 Sarodi ayat 55 takas doi. Adi tatap do hai tehon na posona. Adi balgau do di bahai pergugui tu au. Ai marsudu-sudu asin rohana mida akan makabiari mana. Hagogo do diuda tangan nai di pasrako do akan lagi jang marrohaina. Di lalasian hagalion nai sian nasutuk ibana mangula-ulaon. Alai di batun Jehovah. Di ibana lobisian na pinikirana lobisian guguna tuhita pe iko sukuno do sonario na manginang hiaru itaragu di ulota hiaru ragu manginang hiaru sanksi hiaru kan ala ulat tali pak tangata ali jahu basa tu tangamu ma ulaunon boha adong gumara harus tahilala paling tidak harus perjodoh Peter labok nang rohata
pitor dame nang rohata. Jadi mono didok satongan ulau do tangiang angga madok di horhon tangiang do satonga ni ulau. Di horhon tangiang do satonga ni ulau. Jadi kahalat namar tangiang nunga tardok nang mangula-ulau nai satonga jala urutan nama yang se songi do si Maria si Elizabeth oduna naing iko beringot tamanginang molodidok Maria iya doto diku mida debata jiwaku memuliakan Tuhan totua na porsia bebada disi na paduahon ala dihilala padonganion di Jahoba nang dingoluna ditatap dohai tehon nai asido rohana marsudut-sudut ninna di hatan itu hataon nadinggan dipasusuk naktuakana maleh dipainu-inu anu dipainu-inuon dipainu-inu do Israel naposonai marningot asini rohanai dipainu-inu terjemahan ini dijaga dijamot diraduti unak pisik nang dusada unang mago nang dusada benar-benar diraduti dibereng dipaihut-ihut jala diberek tu dia mangalaka dipainu-inu benar-benar di dalam pusat perhatian Tuhan dang dao sian asin rohani Tuhani somido akajol mana porsiai naolo marpomodoion di persuruan ni Jahoba kita pesongonido dipainu dijamoton dijaga dituntun tabunaya ke dituntun Jahoba hita nak keluarga tai nanggudanga kasih taonon nak tahilaladang margelok behita alai dilehon gugu Jahoba do partano batoa diawina akan porsiai marhite minggu at penon molo didoksi Maria iya do todiku mida debata jiwaku memuliakan Tuhan ala dihilala dakya sirpang Jahoba sian nguluna bahkan didok gabe haso sorang ni si paluaima ibana di sonaris cukup baharu hita haso sorang ni si palua hita nuai kamu mungkin biar tong anggo nagawe sorak tu atas Yesus secara jasmani mana romsi buah-buah ni suara itu hita alai marhiti hata itu hata saya tahila lama pabuwe siat tonga-tonga ni ngoluta do panggulmito ni ngoluta na kaulau tai nang dia kahagaliu tai nang dia kahamaolo na taburusi bari dongani Tuhani do hita diringiring do hita asa pinaro ako perayaan Natal na pigalion dipaingok do hita disita ringok ni Jahoba do sitopa portibion jira koran haso sorangi dihatai disi Jahoba sitopa portibion langit do tano jolma namar dosai dipaingot Jahoba do mangalehon nang pengampunan Jahoba do nama jajihon nang hauluan ido nanaing berengot tadi perdalanan ni minggu-minggu Advent molo tungadok pinamerayahon Natali songoni dora tidak pula perlu berdebat tonota apakah Natal setelah tanggal 25 atau sebelum tanggal 25. Tak perlu. Ayang bersilo hita no berkutat ikut tanggal 25 do hita mar Natal apakah mando inang berarti pas perayaan Natalian no si Jahota nunga sorang be Kristus di Betlehem. Tak taringo tata be arak-arakan penciptaan arak-arakan kejatuhan manusia ke dalam dosa. Nang be anu nga molosongoni pola berpikirna. Langsung seorang Kristus di Betlehem. Amin. Mula mahita. Alayak songoni. Isara nilang mabain ulaon nang ditonga-tonga ni ngulutaon adonggo tohua kepersiapan. Adonggo disi nang marholi-holi dingding, adonggo marhata sinamot, adonggo on
alai kong merengot taharihaan non adong otu sado hita non. Jadi halak na porsiai memang semakin terbuka. Odorana terjadi perdebatan di Moluta, kamang doina kubuka kudon. Katolik yang paling keras yang mengatakan tidak boleh merayakan Natal sebelum tanggal 25. Tapi peristiwa 2 minggu lalu ketika kami merayakan Natal di gedung MPR DPR, yang berkhotbah di situ adalah seorang pastor. Wamse. Pastor nomor Jamita di gedung MPR DPR sebelum tanggal 20. Karena menyalahkan, berarti ada proses perubahan. Mengatusi perkembangan zaman ini. Mau dorong orang Katolik, tahu nama kolong rapun nasida, memahami budaya di bulan itu masuk tanah Batak. Alai jung dan wain kata berang gereja Rom Katolik di hitan numa mer rumah barak. Jadi di situ Injili. Mulai perdebatan antara budaya dan Injil bisa di satu sisi bertentangan. Di sisi yang lain berakomodir. Ada yang dikuduskan. Alaya kahalak na porsia di Tuhan tidak dibatasi oleh ruang dan waktu. Tidak dibatasi oleh usia tua ataupun muda. Sadok. Oh ya, doa besorak Tuhan di Portibion. Satu waktu bumi. Ya, di topa Portibion. Satu waktu bumi. Ya, tersilang ibadah di Portibion. Satu waktu bumi. Ya, hehe ibadah senamate di Portibion. Satu waktu bumi. Tak soal tanggal di hatadi sih. Ya, doa mangulu di Portibion. Satu waktu bumi. Di somma hua malatehon. Haror itu hani padongan yona do di gabasana di ngoluku. Aido. Jadi mangai kok memang carana berpikir tiap hari roh Tuhani alabe kotohol atau. Pengguna saya taruh roh Tuhan roh merdami alai kolan perbedaan nama asal diurutakan. Diturpukon marhite haror ni si padwai baga-baga tu akara prosesi Maria anak si Elizabeth didok do disi di paijur dosian abang sida aka namar haguguni jala di pasirakor doakan lagi jang maroha jadi marana perpudi harak nama sere peroha nasaya para dia nguluna tu Tuhani di patibul Tuhani dosong si Mariai naksongon si Elisabethi naksongon aka na porsea na parjului kita pe dang adong nasutar patu pa debata amanginang nunga taha porsiai ala soal seorang maon di poso-poso soal haroan berarti makna kehidupan marhite mimbaroma dohon atit tu ngadong keluarga naung liling tarpai ma di seorang ni anak kon pos rohate kutok-tok pasahatot tatu Tuhani. Hai manatap do Tuhani mangaliu gugu di hita. Dak soal sedia deleng na mungkin bodoh deleng bodoh hatop. Alai toktong mahita. Sai saur do Tuhani. Barani dua mat doko namanginang sian jami taon. Alhamdulillah diri beo 4 tahun nasanung dak darat di hami uzwi. Saya upaya mahami bohana maun. Pos marohami nang lehoron di Tuhani dui. 4 tahun dah bagas. Pos maroham di leodo nunga kalas gue semanya noti bosanau luar biasa di hita bebe. Saya dipatulus Tuhan tamia kamang do inang di keluargamu. Di pargugui. Akaopung nama kirim atau seorang ipahopu asalong generasi penerus ipasau mai. Sama diganuk keluarga. Sama dong naso tarpatupa debata. Pos marohat tarang desi. Saya dipergugui mahita ganuk. Amin martangi yang mahita. Ali Jehovah. Upuji hami ho. Ubigi hami do. Boa-boa.
seseorang ni si paluai tinau perjolo liau ko buah tu keluarga di Sakarias Elizabeth na umat tuai di pakuling home se doli do anak boru si Joseph nak si Mariai di rarasi do padongan yomu gabe marede do nak si Mariai dipuji rohana do jana saya sauk ma natinona homu di ngoduna ido di hapor siai Tuhan hati tu ngolo kami ganggu ragu alani umur alani haposoon alani naung matua alani keadaan di ngolu nami tong ma Tuhan satu tangamu dagi tordinami hatam marhite naposom suruhan marang malaikat napabuahon asin roham tuaka hinaholong kami asa dohok na sila mangudah di portibion jala persidoko di lengga basam songoni manak tuhami songoni manak tuamanami na nami saluhuna Tuhan naposombang idorap pamisdi selehom maparbue ni portian dia kanang niling paimahon seseorang ni anakon ubigi habi lu bari tahun ganut tahun saya iri-iri tanah Tuhan hasi maroham di ganup keluarga nama kirini soniakan nama balu na daling maetek ramotamu toktong Puriamon pasu-pasuomu di perdalanan nang diaka udaun pakubasion merasni roha mahami tutu merdame sonang jala marsanga maho Tuhan pupuji hami maho huwe diho kami mahabal gaumi ai toktong do didongani ho diramoti ho nang ulu nami sahat tu tangamu masih diruas ni huriamon siana met rodi nama gudang pasu-pasu ma Tuhan hujalo hami mai di bagasan las roha mangsaon Kristus Jesus parholongi martangia kami tuho pos dorohanami naung disesahu dosa nami amin kita papungu pilihan haperluan tu kesesana alta mari de mahita
apa sahak mapilih atau tuadu pandi di bata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. O do harorowan di saluhut. Sileo-leo na dingga do nasau di basa na mauliutus. Kupasahat kami masian na nilehom mito kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa ho para siya kami pilihanon. Pati bulu karajomu di tonga-tonga di kuriam doho di Portibion. Kuhay marohanami marhiti hitodim. Asalam tadahami gudang ni sileo-lehom mito kami. Asalam giri kami madok mauliat ito. Marhiti Jesus Kristus Tuhan kami. Amin.